Daethon ni'n gilydd yn gilydd gaead diwethaf ar y bryd a penderfynu bod eisiau'r fath yma o gerddoriaeth ar Gymru. Mae bobl ifanc Cymru mynd i ddawnsfeydd, maen nhw'n dwlu ar y cantorion pop. Maen nhw'n hoff iawn o'r fath gerddoriaeth. Mae'r grŵp yma yn beth hollol newydd yng Nghymru. Mae'n chwarae teip o gerddoriaeth sy'n hollol newydd i'r byd Cymreig. Mae'n mynd ynglyn â phethau gyda agwedd hollol newydd, hollol broffesiynol. Ond buad fel tân gwyllt. A'r cyngor cyntaf gesoddi tu allan I fewn cyfartal, yn Cricieth. O'n i'n meddwl dyn ni'n cynnig rhywbeth ffres. Mae'r un yn sŵn ac Miwsig yna. Yr un yn Miwsig a cerddoriaeth da, a beth yn cael ei wneud blynyddoedd nôl. Daethon ni'n gilydd yn gilydd gaead diwethaf ar y bryd a penderfynu bod eisiau'r fath yma o gerddoriaeth ar Gymru. Mae bobl ifanc Cymru mynd I ddawnsfeydd, maen nhw'n dwlu ar y cantorion pop. Maen nhw'n hoff iawn o'r fath gerddoriaeth, pam lai dyn nhw ddim cael y gerddoriaeth